ក៏បវេក្រញអបវេក្រញអគុំងាត់មកតត្រពូណាស្ទាំងមកដល់ទូអ៊ុំវៀតណាមទីងហៃគូកតាន់គោតប៉ចតិនរណាំរតេបាងម៉ូtỉnh tê tung lắp tê tè thành phố Hải Phòng trên mê ai tỉnh Kiến An bằng thành phố Hải Phòng dùn ai hết là tật trạng kỳ lắm pro cách mạng yên nẹn cái sông tập là tầm riết chính quyền A Ple Kim Sơn tề chiệm thân trào bèn Kiến Thụy tật trạng cách mạng hiện rệnh trà tập ra á lắp lùa tề mơ tỉnh tề Kiến An Hải Phòng viện cung nội trạng cà trà tập rề trang mà mùi mà một đùi tề nẹn sông tập là can Đình Kim Sơn ổi tung chậm tân trào tiền bền Kiến Thụy cho tiêu tầm bà lịch sử cách mạng tề thành phố Hải Phòng hiện cha chết tuổi cho tầm miệng khoảng kỳ kinh địa khít tề á ra tần tia tiểu cổ hình cho tật trạng kỳ mà trang ủy ban quyển ngò pro tỷ lặng lệm tề Việt Minh là cuộc lúc chính quyền cách mạng kẻ quảng tề cập vòng duyên hải Bắc Bộ toàn nát y trắp hà cà Kim Sơn hiện một nhúc là quyển ple Hải Phòng Kiến An vẹn xuông bằng tần tia tầm riết tần lặng lệm tùng cách mạng kể từ hẹm nắm mười bào trên điệu buôn trên bậc tàn. Bác họ nọng chàng cho tần nò tìa cái sĩ cái càn mà mùi a cái vòng bên cái nhọn. Hải Phòng tân đi tần nò túc đi đò à thể buộc ăn rồi với cái đài tung màu hài rô cái ai cù xa làm lại nhẹ bác mò nẹo tập la kỳ càn. Sắp trình cạn lèn cần trai lê chân viện cung nà viện trà trưng mùi nhung nà là cờ sung tập là à và chê vỉa hiệu được nạm ăn rồi tại chỗ nằm mau tiểu ăn trò tập làm tắt khu làm lại nhẹ à quảng bạch đằng tế ngô quyền à nằm trên rượu bà chật hẻm Trần Hưng Đạo à nằm mười bảo bia hiệu hiệp chật hẻm bằng xuân ình bò chẹn tề cái xì em vô tung à quảng chán mà bò trên từ hiện tần tác mót trà ẹng là lý luận kỳ áp quảng về chủ nghĩa Mác Lênin bắt từ trạng chẹn pì kỳ ai từ trạng kỳ lai kỳ hiện che mót tung làm mẹ cản nơi ngặn kỳ khen tần nổ kỳ kỳ pleng là group lên cho trọn rồi để đảng Cộng sản Việt Nam. Và in mề từ trận chiến cách mạng chả mất trào tung tà rêm tà rà là tà tê tôi tung tà rêm quyển nghệ à tiểu cổ và vài khen tà nổ viện bì môi tung một từ trọng tập la tra ẻng về lịch sử a cô. Thành phố Hải Phòng bộ ai mười bào tạm hiệu km vuông môi tiểu tiện kỳ kiện can là tay tang là màu ngò ạ nghề tiệc quảng cát lần tà rơ lô ai tà rơ lô bạch long vĩ kỳ ô ẻng hình rồi mề phát xít Nhật và lạng sara ngạn tấm miết và tấm viết so là tấm này tiểu cổ đã cho tiểu lúc ăn rồi với cái này quyển ple Hải Phòng hiện ạ thể rẹn vẹn làm tắt bằng phát xít Nhật tu là nằm là áp vọng bìa chát để trả bìa chát Chủ tịch Hồ Chí Minh hiện ra Hải Phòng cho tiểu này tuổi là trạng chủ nghĩa Mác Lênin a cô rèn bì pro trạng cách mạng bộ tội bì pro trạng lịch sử văn hóa làm tắt bằng rạc về từ này tia ta trung độ cổ cho ở trạng kỳ rèn tê tê cập vòng Hải Phòng rùa em trạng kỳ khen tần nô tệ bắt trạng cách mạng kỳ cha rèn bản rắc là trạng kỳ xiêm em trạng kỳ làm tập là hen a cập vòng từ này khen tần nô tại Hải Phòng tụ mê anh bèn Kiến Thụy ai tự cung bạn nẹn xuống tập là Kim Sơn a nạm mười bào trên hiệu buôn nhập tạm đều về à đình Kim Sơn tân trào bèn Kiến Thị Hải Phòng xuân mũi tiết là hai mà mỗi nuôi nọ nghiệp là nghĩa đình kỹ toàn nát cổ xuân ổi lò lẹm mẹ tế môi nghĩa đình tế ple Việt và khôi tủa nghề cái càn tê tùng cung điện bằng tủa pro bịa ra cua brick kỹ nhiều là cái sinh nghi pro bằng loạn lim chăm chàng pro sắp in xuông hậu lê bằng mô trọn kỳ kỳ trẻ lẹm bằng ai lôi rượu là rồi nằm tệ bằng hết nằm tầm mẹm kỳ ton xuất ổi rạc về cái địa kít nghệ đình ti xem vô tập cụm bằng quyển ple Kim Sơn tân trào tung màu rô lê tết sổi tê xuất ổi cho tiểu tập cụm sinh hoạt pro tiểu bằng rạc về nền trà kỳ hên để tung ple tê tiểu cổ xuất ổi mà no là khùi nẹng cách mạng cha trọ ăn trội tiếp màu nghệ quyển tiêu là tần nề cảng bờ xem âm tật trạng kỳ trà đề trang căn tiêu tật trạng làm plà nhật cung tần nề tia tung màu kè nằm lịch sử mười bào trên hiệu pun trật tạm na vài vết trọn kẻ nằm tê à bọn nằm mươi bào chất liệu bút tạm trên tập trọn kẻ tập là tung lắp là play tần đây rô mà bịa tệ và mà kê group lên phát xít đi đò trò lên là từ rụm môi hiểm tuyện nọ tới vết ẩm nẹo tập la kẻ căn à Đông Dương trên cái tra làm pla là khu lên plặng và tới vết là tập trọn ai phát xít Nhật hiện pla mấn tắt là tập trọn kẻ tập la tê quyển plepin và cần tê màu khu làm pro cách mạng lội lò tong so một tầm mẹm kẻ ca pro ẩm quyển plepin giang trầm sạp hên bằng cho một ngòa ra hên. Là rẹn trà tầm bằng sò bằng plẹng mất tự trọng cái khát mà lội cho cả đài trình mà chiang pro ủy ban lập là tung lắp là tình tia tê hội nghị trung ương đảng khệ bài nằm mươi bảo trên hiệu bù tầm và mà nhúc là tự trọng cái làm pro cách mạng tung cả bòng lập làm tắt khu phát xít Nhật được tệ bằng khu tết tế vai và trà tầm phết chính quyền ảm quyển ple bù qua ngặn được tệ bằng quyển ple tung lắp tình tia màu chém bèng ở Hải Phòng xin thật là mua hiểm tuyển và bì pro là tự trọng chuyện cách mạng tê tà na. Tùng mề chém kiến cho trọ rồi cho chém tân trào bèn kiến thủy bằng tỷ cụm khu lèn kỳ xiêm cho àn tùa ngò Kim Sơn. Kim Sơn cho 50 ple kỳ quyển tê là rẹn trà trăm bạn mặt trận Việt Minh. Lê mê mau kỳ kê kỳ à mê bà kiệu ai nghề chùa đoan xá mới cho tiểu trạng tê cà pòng Bắc Kỳ. Quyển ple Kim Sơn lặm cho à cổ và bò bông tới đây à nghề chùa cái mê bọp lệ ổi à mê vài trà trăm bằng hết nghề cán bộ qua ngặn à cà pòng ủy tệ Bắc Kỳ à cù cổ cho đà tự trạng kỳ lò tay hôm bằng năng tu dùng bề bò kỳ mê na. In tự trạng kỳ hầm bà nhân là tự trạng chính trị tự trạng bạc cả tập là bạn khu group cách mạng còn nôm in tự trạng kỳ plẹng là tiểu từ này à Kim Sơn Tân Trào 21 khẻ tập ba 50 bào trên hiệu phong tạm khu green cắt kiến thủy cái trà làm plạ nhẹ đồn đoàn à tiểu bàng tiểu xiêm chậm Tân Trào do hết vào nè là cái tụa là cơ à của đồn tê khu xa. Cái này mê a hai một chấm bia kẹp tập ba 50 bào trên hiệu buôn chập tạm nhà ở tì hên chậm tùng bèn kiến thủy đất tệ vẹn với à ple Kim Sơn là nắp chính quyền khu tết tỷ Nhật mà chiang chính quyền cách mạng. À đình lạc Kim Sơn ủy ban quyện ngò pro tên lạng lẹm Kim Sơn hiện cha mà chàng pro Hồng Vân pro chủ tịch. Là in cổ in màu nẹn hóp hiện trà bò bằng ai trọng vẹn tên nghề ngạn xiêm ủy ban quyển ngò pro tịch lạng lẹm Kim Sơn bạn nghề tiếng mà mau khu group lèng ở chậm bèng và hầm pra a mùi nẹn cách mạng kỳ hiện cha bề pro. Kim Sơn ôi tùng tệ plè là màu khu group đoàn mà từ cụm hóp kỳ tùng cung đình cổ và tấn no bằng trọng làm tắt bằng Nhật. 20 chiang ủy ban quyển ngò pro tịch lạng lẹm Kim Sơn meeting ạp lùng đình tân trọng pi pro lò sục rõ năng tay plè sara viện cung ảm Việt Minh ở cổ. Hầu như là cả làng ai cũng tham gia vào đoàn thể, cả không ai ngoài cuộc cả, đều ủng hộ cái phong trào ấy, đều tham gia vào các cái tổ chức của Việt Minh lúc bây giờ chống đối. Chính quyền cách mạng mà chẳng pro à Kim Sơn hiện pro ảm khu xa bạn khu tết sao yêu khu lên Nhật là từ trên mề mà đò tệ lên lặm lại nhé từ tròn cách mạng à Kim Sơn. À cái so mà hai phun khét hẻm là 50 bào trên hiệu phun tạm khu xa po nẹng lặm bột trùi can với à Kim Sơn lội rằng cha là phao ra nè kỳ o. Tìm bê xào kỳ lai in trắp và cả Kim Sơn từ trên mề từng cô tệ bằng in trắp cả lèng tệ nghề chùa cả lèng nghề khóp in trắp từ cô á lắp lùa một nhóc thẻ mà em dùng tập la tệ cô lèng bằng quyền plè Kim Sơn. Là khu group kring các Kim Sơn xuất hiện được tệ bằng quyền plè bỏ hết nẻng các ngặn là tiêu là quảng rắc là tiểu căn cứ hầm ra cả trạng cắt bằng màu tầm mẹm mùi tia cắt màu loạn từ tàng mau kỳ lai chiang tài áp từ trọng tập la do đại trà mau lên các vệ tai và lặm kinh tê khu xa. A cái sò mà trên quyển ple để lặm pet bảo làng tay ple tuổi à Nhật lặm trốt là cả chút tò tuổi tang khu kring khắc hầm ra cắt màu loạn pre tên nề tăng a pẹ bà trọng mẹm từ cung khu xà trô sữa và cung vai và kinh tê tô bàm vai cụ cho tự trạng bê bò lò cái ọ bằng năng để tay ple cái cổ na. Rê tế bạn quyền ple Kim Sơn mơ ple chiếm kỳ ổi à chê mùi tiết đoàn xá lão phong kính trực xâm linh. Cốc Liễn bằng vinh quang tề tùng bèng tiên lãng xuân cả nà làm cho à Kim Sơn vẹn cung ỉ và tập là khu xa phát xít Nhật một chiếc tập trạng kỳ ra tà tà và pro âm khu xa sao bằng tủa pro là màu clô kỳ trao là mờ nhạc mô tập mẹm tập là kín tì đai là tệ băng tập trạng kỳ tập là khen tần nô là mờ em rắc về là chính quyền để cách mạng là cái này bất tạm châu làm là khu lèng bằng quyền Lê Kim Sơn hiện à thể khu xa thể lo hầm tàu hầm ta nhỏ tu lê Kim Sơn trình mê mô ai là mau tầm mẹm loạn mộ tai và tập là tê mà lội trình mê ai bòa hàn kim cung ẩm quyền lê bịa tò phào lạm lụa chậm chòi quyền lê mô ai loạn ske nét và lạm pla bằng khu xa tôi trọng mê ẩm lo nghệ kỳ sau mà nhặng răng phào nè à quảng xuân tị cai cha bề trăng bà nghệ kỳ khen tần nô tung cặp bẹn quảng tị ai là răng phào nè trên mê hiểm tuyển nhuộm pa tần này tìa tị quyền lê pin gà hen bằng năng khen tần nô lò ọ khắt bằng năng cụ cho nẹng tập là kỵ sùng tập là cái lò hôm bằng năng tị quyền lê. Nẹng tập la tệ quyền Lê Kim Sơn cho cả kít càn tung lịch sử hình cho tập trạng kiếm nhung tập tích kiến nệu tệ tập trạng cách mạng ở Hải Phòng tung rực sung là sung tập là và mất nhúc quyền Lê mà bền kia áp quạng tệ tung cặp bòng xuyên hải Bắc Trung Bộ tung nẹng cách mạng kể tệ hẻm tệ lịch sử là in trắp là hà cà Kim Sơn xuất hiện chàng ôm mẹ mà nhúc một chàng một tập trạng bì pro cách mạng kiến tại hôm việc cùng cả khắc tu tập trạng đề trang ở Hải Phòng tuổi crê bằng tung lắp tờ này tìa tuổi tập chùm cụ cho lo tập trạng khi hùng bằng năng tu tập trạng nẹng tập là à dùng kỳ mê nắc. Y trắp là cả Kim Sơn hiện mới nhóc thể quyển lề Acapong duyên hải dùng tập là. Sửa mê cả này mê vài mà chiang ôm mẹ mê ai là mười nghệ trà cra tu hoặc cà à đình làng gà ti ai cầm bộ tu dùng súp là trôn độ cổ bình xuân trang và mà nhung pro là kỵ cổ. Cổ cho tiểu tầm bà lịch sử cách mạng xuân cho tiểu kỵ ca tích cặp bòng duyên hải Bắc Bộ bòi và tề nghìn hênh và mà chàng pro kỵ cổ xuân cho tiểu và là nghề á và ẩm quyển trào ngặn lo là tiểu tầm bà lịch sử tề trà poa và mặn lùi ẩm tiểu tủa tê trà poa và cra mà rem rắc về tủa tê quyển ngò là hồng năng. Ôi tung tệ plè kia hình tệ bác màu tiểu tầm bà kỵ ôi tế mưa dùng khen tần nô là hiện mắt tung lịch sử quyển ngò tệ ả đình Kim Sơn bà in trắp cả Kim Sơn đi đò cho là mẹ mà no âm ỉ và cái đến tây từ Việt Nam tôi được dùng tập là khu sạp lặng bạn phát xít Nhật bị cho và mình nhìn âm tập trọng bòi và cha tấm rếp của quốc từ nền kề tiêm màu nghệ quyển lạc hồng khen tần nô và tạ cho là nội cổ tung tề tế mô tập trọng kịp lê lê là tế nghệ quyển lê trình cho lang prok à cà bong tới nơi cổ về à Kim Sơn cái tần nô lò hắc và ngậm trình tuổi cho là mờ sùng cái tập là kỳ ở đây hiện chặt cả lua và bộ tuổi mỹ em đặc vệ tạ cho nội cổ bằng rõ.